Skamm . Oleme siis kurnas , liider lennutab . Võistlussari esimene ring on tehtud , teine ring on siis videopildis üles võetud . Kommenteerime siis täna mina , Paul Kikas . ja mina , Rauno Vapo , tervist ka minu poolt . Et kohe näeme ka väikseid videoklippe kurnarajast . Et see on meil , seekord oli 22 korviga modifitseeritud natukene kurnarada . Siin on ka näha , mis see modifikatsioon endaga kaasa tõi . On erinevaid otsinguid siin käsil . Pigem ikka lisati vette ka . Et selles suhtes jagus kõigile midagi . Kohe ongi siis esimesena on meil siin Ivar Rajamets . Esimene ring 11 alla . Teisena Ralf Rogov mängis 9 alla esimene ring . Kolmandana on meil Keiro Jõgisalu , ka esimene ring 9 alla . Ja neljandana Taavi Lillemäe , kes mängis 8 alla . Ja viiendana tuleb meil veel Indrek Laidoner , kes tegi esimese ringi 8 alla . Esimene rada ongi siis täiesti uus . Ivar kohe näitas . 61 siin... meetrit ja hasardi reegliga , et see ümber korvi ring on päris väike , ma ei tea , kas ta oli kuskil sihuke 7 meetrit või 7-8 meetrit jah , Ralf näitas täiesti ideaalse drive'i , tundub ette siin . Et siin sai ka päris palju . Siin võeti numbreid , ütleme nii , et ei olnud tegelikult üldse lihtsa rajaga tegemist , tuli lõpuks välja . Ja mis meil nüüd , kui ma õigesti mäletan , see on üks vipiks harp oli ka ju seal digis . No jaa , see saadi kätte , see oli isegi siin videoklipist oli näha , kes selle välja tõi sealt . No ja sinna läks järgmine . ilmselt mitte küll vipiks harp , aga . ja ongi see hasardi reegliga , et võtab nii-öelda casual'i sellest ketta maandumiskohast . ja teeb korvi suunas ja teeb kolmandat viset , jah . Ivar ka siis peale esimest puukikki siin üritab päästa , mis siin pääste on . Päris raske koht sealt muidugi . vist jäi gramm lühikeseks , kui ma nüüd seda saart siin õigesti mäletan . oi , siit tundus päris napilt , aga tegelikult vist tuli päris palju korvi eest läbi . nii , Ivar siis viite päästmas . väga aus üritus . siit tundub , et tuleb päris suur number  et peale , ütleme selle esimese rajaga , ütleme , mis seal topis , et sihuke korralik muutus toimus . jah , siin toimus kohe esimese rajaga , jah , päris . liider vahetus kohe , sest Ralf oli täiesti siin , kas 2-3 meetri peal äkki . Ralf oli täiesti pargitud ja Ralf vist oli ka ainukene , kes sai saarele või sai Indrek äkki ka . issand , enam juba ei mäleta . jah , Ralf tõstab sisse . jah , Ralf oli ainukesena ringis ja numbrid räägivad enda eest , et siin selliseid võetigi . ja nüüd rajale B , mis oli ka siis modifitseeritud 70 meetrit . et jah , siit nad ei viska nii-öelda originaalkorvi , vaid ongi see , seal puude taga nüüd see korv paistab . oligi jah , circa 70-meetrine rada . Mingid erireeglid siin ei olnud , mingeid hoobasid ei olnud . viskestiile näeb nüüd erinevaid , kes üritab sinna tagantkäega minna , aga noh , pigem oli ta jah , selline eestkäe sihuke haiser rohkem . nagu Ivargi siin ette näitab . noh , see ei klammu lühikeseks , aga ta on sihuke circa 5-6 peal äkki . Indrek proovib siit täiesti otse minna ja läbi ta sai kuidagi sellest kõigest jamast . nii , Taavi kandis väikse run'i . ja Keiro võtab siit . ilus putt , ilus pördi . Pirko . nii , Ralfilt täitsa tugev algus , 2 Pirkot kohe . 2-2 jah . Ivar vist sai ka nüüd Pirko , kui ma ei eksi või ? Ja Indrek , siin oligi vist , et Taavi võtab ainukesena parrini , kui ma ei eksi . või noh , peaks võtma . jah , ja nii ongi . ja rada C on ka siis nii-öelda selle layout'i sihuke uus rada .
siis seda kurna rada teab jah , siit nii-öelda sellest vahekoridorist , kus nii-öelda lõpust ära tuled , et siia sai siis tiiala pandud ja siit üle vee ka sihuke väike närvikõdi rada . No nii-öelda originaal esimesse korvi mängivad . nii , Ivar siin . see oli ka selline , et sai nii-öelda mõlema käega , aga mulle nagu isiklikult tundus , et nagu eest käega oleks see nagu lihtsam olnud ja koridor oleks palju suurem olnud , aga siin praegu näidatakse ainult , kuidas taguriga lähenetakse . Pikaks jah . siin rajal ka ikka saadi , ütleme nii-öelda puukikist käidi päris tihti vees ära . Et siin oli ka , aga noh , puu selles suhtes vesi oli siin casual , et sa nagu , sa ei saanud karistust . näe , nagu Taavigi siin , Taavil on ketas vees . võttis reliifi . ja et lisakaristust tal selle eest ei järgenud , et tegigi nii-öelda kohe teist viset . nii , nüüd läheb siin pöördide puttimiseks . ai , esimene . Lati alla , sealt küll väravavaht kätte ei saa , aga sisse see ka ei läinud . Ivarilt ka väike proov . nii , Indrek realiseeris ära . nii , Ralf . tuleb Türki või ? Türki jah , 3-3 , idee on algus . nii , Ivar siis tõstab parri sisse , Taavi peaks ka parri sisse tõstma . ja Keiro tõstab ka parri sisse , jah . ja nüüd siis tuleb kaks kurna originaalrada . et ei ole mingisuguseid muudatusi . ainuke muudatus on see , et mis tehti vahetult enne võistlust raja alda ja siis tegi siin paar tiiala korda . ja see on üks nendest , et see tiiala oli ennem täiesti aukus ja matt oli katki , et . tänud ka rajahalduritele , kes siin on , nägid siin esimesel mail natuke vaeva ja korrastasid rada . et nagu originaal layout'is on , siin on vasakul pool on OB ja korvi taga ka , et seda peab silmas pidama , aga muus osas midagi erilist siin ei ole . no siin on ka kahte sorti , kes mängivad sealt samast august , kus nüüd Ivar viskas , ongi Fore . kui ta neid puid seal ei katsu , siis juhtubki nii nagu Ivaril juhtus , et on seal circa 3 meetri peal . Taavi läheb sama liini ja osad siis panevad tagurit kas otse või siis mööda seda sama liini , sihuke väike putteri ja Anheuseri vise . nii , Keiro õnneks OBS-i ei läinud . nii , Ralf , oi , see oleks päris magus algus olnud , oleks see nüüd sisse kukkunud sinna . nii , Taavi sai ka nüüd Pirko kätte . saab ka äkki joone peale . mul oli ka Pirko nüüd , kui ma ei eksi . jah , ta oli seifi tal . Ivaril on ka Pirko . Pirko putt vähemalt . Pirkost ei ole tea midagi . aga no, kindlalt , nagu Ralf ütles , kindlalt sees . ma põtlen videos tundus sealt tiiala pealt , et on tunduvalt lähemal Ivaril oli jah , tegelikult sihuke 4-5 peal . aga täitsa soliidne . 3 Pirkot , 2 parri . kolmas rada on siis originaal nüüd , aga tiiala siis rajahaldaja mõtles , et viiks natukene teise kohta . ütleks , et see rada läks , ta läks küll lühemaks . aga läks raskemaks . aga minu arust ta läks ka raskemaks . et nüüd sa pead sihuke õrna sirge viske tegema , sest korvi taga on mõlemas suunas , nii paremal kui vasakul , ütleme ümber korvi circa 5 meetri peal on ainult OB . et sihuke ja vasakult toodi ka see OB natukene lähemale , aga no ütleme , et see nagu rolli otseselt ei mängi , kui sa mingi puukikiga just sinna ei lenda . no see jäi sinna päris lähedale kuhugi OB-le . no see läheb vara , see on OB-s parema . see tundus küll , et on OB-s jah , et see OB on siin igal pool ikka väga lähedal . no tundub , et jäi jah . kaamerapilt ei valeta , ketas on täiesti mitu meetrit OB-s kohe . ai . eks siin ka poistel , Ralf on ilmselt kogenud seda kaamera värki , aga teised siin , kui said teada , et läheb filmimiseks , siis
kõige rõõmsamad näod just ei olnud, et et noh, kes on mänginud, see nagu teab, et esimesed korvid on päris piinarikad, ütleme ausalt, et kui see kaamera sul seal selja taga jalutab ja filmib. Aga noh, Ralfi skoori praegu vaadates tundub, et Ralfile sobib. Indrekul on ka täitsa ilus pilt, kui see esimene tripla nii-öelda ära kaotada sealt. Nelja saa oli ka siis meil nii-öelda ajutine rada. Tegime selle par 4-8. 72 meetrit ja kui muidu siis on esimene vaja nii-öelda seda vasakule poole platsi peale saada, siis nüüd on jääb ta paremale poole sinna. Jah, et see mando, mis seal on, et see ka siis kehtib, kuigi noh, keegi ilmselt sealt nagu valelt poolt mandot seda korvi ei tahakski mängida, kui siis ainult kogemata väikse käepääratusega. Ja siin oli tuul ka nii-öelda siis, kui vaad tiiala poolt siis paremalt vasakule, et ütleme eeskäega visete puhul, et see tuul töötas pigem vastu, et ei lasnud ketal feidida sinna korvi suunas. Jah, et siin video nii-öelda kaamera mikrofonist on ka kuulnud, et noh, see tuul sahiseb seal päris. Seda proovi nägin ise ka, oli tegelikult oli päris hea. Aga noh, see tuul siin oli tegelikult siin, jah, kaamera pildist ei saagi nagu selle tuule tugevusest aru, aga tegelikult oli päris korralik vastu tuul siin, jah. Et siin keegi vist nagu päris green hit ei saanudki, et kõik saidki kaugelt proovida, jah, et nagu Rauno ütles, et see tuul lihtsalt ei lase neid kette, et sinna nii-öelda korvi juurde viie. No samas Klemetel oli selle vastu rohi olemas. Et see tuleb suora läbi puude minna ja küll kohale jõuab, siis ei mõjuta tuul mitte midagi. No tal võibolla, noh, vaata Klemet on selline tiba lühemad kasvu ka, et seal allpool võivad need liinid vähe laiemad midagi olla, et seda, ma ei ole nii madalalt sealt seda pilti vaadanud. Jah, seal tuul ei mõjuta nii. Seal tuul ei, jah, tuult ka ei ole seal allpool, et siin Klemeti soost ma usun seda täiesti. Jah, siin kohal tervitsed talle. Nii, Ralf on omale kaks parli sisse lubanud, et ei teagi, kuidas ta nüüd edasi läheb. Nii, siis rada 4B. See par 4 on nii-öelda teine osa. Kes kurnal käinud on, siis enam vähem juba saab aru, kus see korv on. Või see enda, vabandus, see tiiala on. Ta on siin mandost nii-öelda vasakul natukene tiiala poole. Graavi ääres, et siin on ka põhimõtteliselt on nagu siit on hea vaadata, et kas lähed otse peale sellest keskmisest käpist või siis nagu kõik kasutavad seda paremat haiserit nii-öelda. Siin pool just siis nii-öelda paremal haiser puhul oligi see, et tuul lükkas pigem sinna poole. Ja paremat vasakule, et põhimõtteliselt lihtsalt riputasite siia ülesse, nagu Keiro praegu tegi ja see tuul lihtsalt kandis, üldtuul ta kandis pikaks kõik need kettad seal. Et seal oli ka päris palju tiiki läinud ja Taavi tegi täpselt samamoodi, lihtsalt viskab sinna välja ja laseb tuulel nii-öelda tööd teha. Nii, hakkab siin see pöördi puttimine pihta siin tuule käes, mis ei ole just kõige meeldivam tegevus. Ilmaga õnneks läks ka enam vähem hästi, et kraadid võibolla ei olnud kõige suuremad, aga vähemalt päike paistis. Oi, Ralf ilus. Me jätkab sarkus poolele. Jah. Noh, ütleme niimoodi, et siin oli näha, et tuul tegi oma ära, et ketas nagu läks käest ära täiesti õige kõrguse peale, aga tuul ikka tõstis ta ilusti üle ära. Võite kambäker ka. Ei ole probleemi. Kõigepealt vastu tuult ja siis tagant tuult, nii see käib. Sul tavad seda teist ei ole vaja, nii? Noh, on. Vahest on. Jah, need üksikud arvad korrad, kui jah, üks jalg kogemata ei ole paigas. Nii, hetke seisud on jah siis, et Ralfil on juba 5 alla ja lähim konkurent nii-öelda selles poolis on 1 alla, et Ralf on siin mõne rajaga juba sellise vahe sisse tõmmand, et see on siis klassikaline kurna viies rada, mis on 92 meetrit, et kes ei ole käinud, siis vasakul pool jookseb OB, kus seda kraavi on näha. Ja paremal pool põld on ka OB ja korvi taga on ka, eks siis põhimõtteliselt ka selline jah, pigem selline kitsas, et üldjuhul siin mängid pidevalt tuulega, et siin nagu tuulevaikselt ilma selle koha peal väga ei ole, aga siin üldjuhul on vastu tuul alati. Täna nad tegelikult mängisid siin tagant tuulega. Ja noh,
sellega on raja eripära on ka see , et kui isegi kui tuled sealt , siis nagu näha oli , siis kipub väga täpselt juhtubki see . jaa . et sinna ongi , paned siukse madala muruniiduki , mis lihtsalt lohiseb seal natuke ja nii lihtne , nii lihtne see oligi , nagu Taavi näitas . jah , Indrekul oligi see , et viskas nüüd otse sinna põllu peale ja siis sa saad siit kohe nii-öelda algusest OB-st lähenema hakata . ja üritus . nii , Ralfil seal tiiala pealt vaadates tunduski , et on täiesti , oi. Ralfi kehakeel rääkis oma . jah , tiialat vaadates tundus , et võis minna pikaks OB-sse , aga tegelikult oli tal ilusti sees ja aga jättis kahjuks võimaluse kasutamata . aga lihtne kolm . ei ole Ralfil hullu midagi . Ka vanast peast hakkad õppima . nägu naerule edasi . jah , no ongi , näe , kõik on nullis ja Ralf on viis alla , et tegelikult tal midagi siin nii-öelda kurvastada ei ole , et . ja rada number 6 ka klassikaline kurna rada , midagi muudetud ei ole . Parem pool siis , siin on näha , tokid ka , on OB . ülejäänud osas mingeid erireegleid ei ole , et pigem ongi . Vasakule küta nii , kus jaksad . sinna metsa , seal on täiesti , no mis ta nii mets on , aga ütleme , paar puud seal segavad . aga no ja pigem ütleme jah , sihuke tavaline play ongi , mida nad siin kõik näitavad . Haiser kõrgele , mitte nagu see , mis nüüd kahjuks sinna OB-sse maandus . ja siin on ka reeglina on see vastu tuul ja see vastu tuulega nii-öelda võib siin kõike juhtuda . oi , kui lähedal see oli . Taru kallale jah . kivi veel tõi , kivi põrkes vist , rollis tagasi seal natuke jah , Keiro siis võttis OB-st ja see lähenemine nüüd ei olnud just kõige perfektsem . nojah , siit ta juba teeb neljandat . ja run oli tegelikult jah . Nonii , Ralfil birdi putt . see oli mõnus , see on mõnus surmaputt , Ralf . tige nagu tikker . tige nagu tikker jah , aga noh , samas põhjust oli , okei , see putt ütleme , et noh , ei olnud hullu seal nagu seda putti sa pididki kartma , sest siit videopildis praegu näha ei ole , aga tegelikult vaata täpselt , näe nüüd see kaamera täpselt keeras , siin on kohe OB . Ralf viskas ka täpselt OB poole , et siis sa paratamatult juba panedki siukse pussuka nii-öelda . et lihtsalt ei julge . kui mööda läheb , siis ongi OB-s ja noh , Indrek näitas kahjuks ette selle  mis seal juhtuda võis . siit nüüd võeti ka päris . ei , seda õpetatakse kassi 12 . kassi 12 õpetatakse . enne igat viset peab keskenduma . õige , aga see on tegelikult väga õige . ongi , kõik on korrektne . ennegi mööda tõstetud neid putte . ma ei ole ainult mööda tõstnud , ma olen ka igas muus asendis . aga rada 7 . klassikaline kurna rada , midagi muud ei ole , 77 meetrit . OB-sid siin ei ole . et ainuke , ütleme nii-öelda minu arust , mis suurim viga , mis siin tehakse , ongi täpselt see , kuhu poole Ralf liigub praegu , et sinna , kas tõmmatakse liiga üle paremale sinna puudesse . et seal on suhteliselt konkreetne vangla . see vangla ja vasakul pool on ka siis , et kui liiga vara feidid oled metsas , aga sealtpoolt on igal juhul kergem kui siis paremalt poolt . jah , tundub , et siin pool'is on nagu vähe neid eestkeha mängijaid . et nagu enamus läksid tagant käega siin , et see noh , pigem mängitakse seda rada nagu eestkäega , et seal vasakul on nii palju ruumi . või noh , ütleme piisavalt ruumi , et seda mängida nii-öelda forega . noh , Ralfilt jälle  väike alarauapoiss , kolmas järjest nüüd , kui ma ei eksi . et selles suhtes , et ta jäi küll sinna paremale , aga ju tal oli , noh , nagu näha , oli liigus, no ta ei olnud ka muidugi jah , mingi just kõige lähemal , et hoopis . oi jaa , puttavi . Ralf võtab oma kolme ära ja . paar käes jälle . Ralfi kehakeelest ei tahtnud öelda , et talle ei meeldi see , mis siin kolm rada toimunud on , aga
skoore vaadates peab meeldima. Ongi Ralf kokku võttes hetkel juhib kahe viskega Ivari ees. See oli ka meil siis siin 8A oli siis ajutine rada 85 meetrit. Kutsime siis põhimõtteliselt mängime originaal kurna tiialalt, aga korvi paigutasime siis sinna vasakule poole. Ja mingid erireeglid siin ei ole, et OB-sid midagi ei olnud. Ja OB-si saart, mitte midagi, mandat, mitte midagi, lihtsalt siuke... Haiser, tagantke haiser. Lihtne tagantke haiser, ütleme, et selle rajal tuul oli ka suhteliselt olematu, et... No see tundub ei teame juba. Ei hakkanud siia nüüda midagi hullu panema nüüda radadest juurde, et see kurna ongi siuke... Kellel paras jagu nii-öelda putt jookseb, see ka üldjuhul selle kinni paneb, et ega siin nii-öelda kuskil distantsi vajab ole, siis peab lihtsalt ketta kontrolli olema super. Ja. Nii, Ralf võttis vähe mingi kiirema pilli kätte. Tundus olevat feloni pois. Jah. Sina tunned neid ketteid rohkem, sa saad kaasa rääkida. No, puudutas vist korra isegi... Ketti lüli puudutas see puttega. Tiba kõrgeks ta jäi. Nii, Ivar võttis pöördi ära. Taavi nüüd ei saa aru kaugel ta on, aga tundus, et piisavalt kaugel, et ala rahuda panna. Kiiru ka, cirka 4-5 peal. No, Ralf, pane kõrgemale nüüd, no, tubli. No nii, sai kaane maha uuesti. Sai selle moosipurgi kaane maha ja vaatame, vaatame mis saab. Nii, see on siis 8B, nüüd selle pika siis teine pool. See nüüd oli nüüd originaalkorvi, tiiala on siin parema loobe ääres ja see nüüd oli siis saare rada hasardi reegliga. Siin see saar oli cirka 8-9 meetrit, et ei olnud ka suur saar. Aga see oli ka põhjusega, oligi see saar väike, et siin mitte midagi sul siin ees ei ole. OB-d ei ole. No täiesti, lihtsalt tühi maa, lihtsalt pargi. Rajalu pikkust ka väga palju ei ole. No, Ralf näitas täpselt. Ette, mis siin tegema peab? Korvist natuke paremale. Maapind on täpselt siuke, mis pigem skippab. Nagu näha. Viskadki korvist nii palju paremale, arvestad natuke selle skipiga ja... See tõmbas natuke liiga sirgeks. Jaa, ütleme... Joon oli õigega, võibolla kettavalik oli praegu see, mis natukene rolli mängis. Oi. Keeru on ka ringist, see on grammike väljas. No ei ole probleemi. OP3. Ivar on siis ringis. Oho, puterdas, aga sisse ta jäi. Sees on sees. Sees on sees. Skorel on kaks, keegi ei tea, kuidas ta sinna sisse kukkus. Keegi pole seda näinud. See on kõige tähtsam. Taavile ka kaks ja Raad tuleb tõtka oma täppini ära. No nii. Ralfil tubli 7 alla juba. Ja see moos tuleb iga maitsed, mis ta nüüd ole lapsi. Eegi küsimata, et mis muusiga tegu oli. Nii, 900, kurna originaal 9. Mando puu kaameras paistab, Mandost peab siis vasakult mängima. Ralf mõttes eest kätte viitsi, paneb tagurit, sobib. 3-4 peale. See on ka pigem siuke eest käes, siuke väike, väike haiser. Kui ma jäksi, siis isegi, me olime kaasas, minu arust Ralf alguses oli isegi ketas käes juba plaanis minna ees käega, aga viimane hetk otsustas ringi ja vaatas ketta ringi ja läks tagant käega. Tundub, et oli õige otsus. Indrek tundub ka, et just aga eest kätti valda, et enamus ajast näeb teda siin ikka tagant kätt viskamas põhiliselt. See jäi nüüd natuke lühikeseks. Ah, ei jäänud, ei jäänud. Kurna kaunid maalingud ka siin Keiro taustal ja kohe ilus Pirko järgi. No nii, kas moosipurk on endiselt lahti? Ja on lahti. On, on.
Kaabilt ka Pirko, kui ma ei eksi, jah. Ivarilt ka peaks olema Pirko putt. Indrek nüüd tõstab, jah. Üksinda sai parri. Noh, Ralfi jätkuvalt Ivari ees kahe viskiline edu. Need rajad veel minna. Jah, ja see on... Järgmine rada on Kurna 10. 10. rada, ka originaal layouti 10. 82 meetrist. Paremal pool see auto tee on OB, aga muud midagi siin ei ole. Ja ütleme, et suurt selline... Pigem, jah, sirge vise, et võtta siis oma mingi... Jah, sirge, jah, võtta nüüd ongi. Siin paistab see vasak käpp ka, et paljud ka harrastavad nii-öelda eestkäega sinna vasakule käppi visata. Jäi vist seifi see. Jah, see on... Ise mängin ka seda otseliini nii-öelda sinna. Oota, see oi, nüüd... Oi. See lõppu oli... nüüd ei näinud, aga see kik tundus küll nii kõrgelt juba paremale. Pigem see ei jäänud sinna seifi. Noh, kus nüüd? Nüüd hakati puid toksima, jõudsime metsa tagasi. Et sinna OBS jõuda, jah, sa pead saama kas siis õnnetu kiki või tõesti nagu ketta... No sul peab väga... ikka ketas kätte kinni ja no, ikka või väga vale nurga aldi nüüd käest lahti laskma, et sinna see OB on... ikka kaugel. Aga noh, jump put alla ja tuleb oma OB4-ga leppida ja pea püsti ja edasi minna ega siin. Pikalt pole siin nukrutseda midagi. Hea run oli. Tiba madal, aga... Nii, Ralf. Ja kas nüüd oli neljas Pirko järjest või? Peab uurima, mis moos see selline on. Tundub, et tõndab. Tahaks ka? Jah, tahaks ka, jah. Et kus müüakse ja... Laulu väljakul. Kohvikus Aste. Tervitused Ralfile. Selge, sain. Jah, tõepoolest Ralfi neljas Pirko. Ivar nüüd võtis parri, et Ralf suurendas ühe viskega oma edumaad. 11. rada. See nüüd on siin eelmise aastal lõpus äkki või? Muudeti nüüd natuke korvi asukohta. Pikkus jäi samaks, aga korv liigutati nii-öelda vasakule. Seal oli ennem üks põõsas. Seal ka rajaldurid võtsid põõsa ära ja mõtlesid, et panevad korvi hoopis sinna poole, et... Et aga noh, praegu originaal layouti korv nii-öelda. Ennem oli hea, korv oli pigem paremal pool, et pigem oli see nagu... Jah, see on kõigust kerge... Eeskät soosiv jah, natuke. Jah, eeskät soosiv või siis kerge tagur üle minev. No põhimõtteliselt sinna, kus Keiro ketas, aga noh, tuleb ära sealt. Seal see korv ennem oli. Noh, see praegune rada on ka siuke pigem siuke tagurit soosiv, vaat täpselt nii nagu Indrek näitab. Oi. Hea run. Noh. Ei ole probleem. Ei ole küsimust, siuke 12 pealt väike putt sisse võetada. No nii. Tundub seal ka mingid küsimust, et tundub, et nüüd... On Starframe mängu. Nüüd tõmmati see potiga on küll siin... Oi, ei ole nii õnnetu. Ei ole. No see on... See oli pahandus. Ralf ei lase ennast sellest häirida. Ralf jätkab oma birdirongil. Ja kas jälle Indrek on ainukene, kes et nüüd birdist ilma jäi, kui ma nüüd ei eksi. Jah, ja täpselt nii ongi. Indrekul jah, kaks peale, et... Kas nüüd see kaamera tõmbas ikka täitsa värisema selle käe või mis seal nüüd juhtus, et... No nii, Ralfil... Ei noh, puu õnne ka. See nüüd on ka Kurna 12, et see rada on ka nüüd nii-öelda tiiala asukoht muutus ja ka korvi asukoht muutus. Väidetavalt läks küll natuke pikemaks, kuigi minu arust tiiala läks nii-öelda vanale korvile natuke lähemale, aga korv läks ka samas nagu paar meetrit tahab poole, et minu arust see raja pikkus peaks olema nii nagu seal vanal kaardil nii-öelda märgitud, et võibolla ongi jah, üks meeter sinna tänna, et... See rada läks ka minu arust läks nagu raskemaks, pigem. Mm-hmm. Et sa pead sellest sirget viset tegema, et nagu... Või siis juba fore flex. Või noh, siuke... Noh, ma arvan, Indrek näitab seda, mida mina siin proovin. Jah, täpselt nii ongi, et viskate sinna õhku. Ja pead lihtsalt lootmata neid puid seal ei katsuks. Kuigi seal tegelikult ruumi on, et seal nagu...
aga noh , üldjuhul alati sa nendele puudele pihta saad , noh . Taavi tundub , et päästab oma kolme ära . nii , Ralf . oi no, , oi , oi , oi , oi . noh , ilus vaadata kohe . silm puhkab . ja mängis seal alarauba peal see keeruputtega . sisse ta õnneks kukkus . ahah , Alar , Ülar ja maha tagasi . nii , kas Indrek sai ka nüüd lõpuks ühe Pirko siia vahele , et jah , nii on , et Indrek saab ka nüüd selle mängu jooksma , kuigi teised on juba siin päris kaugel eest ära triivinud . 13. rada , see on ka Kurna originaal layout'i rada , 58 meetrit . Korv jääb tiialalt vaadatuna paremale ja siin on ka mandapuu , millest tuleb siis vasakult mööda mängida . et rohkem mingeid erireegleid siin ei ole , et kui mandoga eksid , siis on mandopuu kõrval kohe drop zone , kust edasi minna . aga tundub , et meil lead card'il ei ole mingeid probleeme selles osas . jah , kui ma nüüd seda vaatan , et nagu siin , kes vähegi fore mängivad , ikkagi viskavad seda ja ma nägin , et Indrek viskas jätkuvalt tagant kätt , siis mulle tundub jah , et Indrek ei ole sõber oma eestkäega väga , et pigem usaldab oma tagakätt ikkagi . kuigi see tagantkäega on see rada väga-väga keeruline . pigem see on ikka väga-väga touch vise . kuigi tal õnnestus see väga ilusti . päris täpselt ei mäletagi , kus ta see ketas maandus ja ränn oli siit . ai , ai , ai , ai , ai , ai , ai . noh , Taavi sai ka nüüd jooksma selle värgi . nii , Indrek ja back to back . ei . no ei võta need korvite putte vastu täna . kuigi see oli ka natukene liiga lati alla , olgem ausad , et noh , sealt pahatihti ta , ega ta väga ei püüa neid ükski korv sealt . ketid on seal üleval nii väljas , et ta lööb selle kette sealt kohe tagasi . ja Ralfi ketas tundub täiesti jälle siin sissetõste kauguse peal , jah , ja nii ongi . ja seitsmes Pirko järjest ja Ralf on edumaa kasvatanud juba viieviskeliseks lähima konkurendi ees , et . nii , Kurna 14 , see on siis ka täiesti uus rada . oi , kui lähedal Ralf oli . ühesõnaga , ka vasakul pildis ka paistab , kus oli vana tiiala , et siin ka tiiala liigutati paremale , toodi natuke tahapoole ja korv liigutati , korv vist jäi sama kauguse peale , aga liigutati vasakule . niisugune otsevise , aga nüüd on see rada , selle raja meetrid nii-öelda , mis siin 76 on , et need nüüd küll natukene valetavad , et see rada tõesti läks pikemaks . pigem on ta niisuguse 90 hõngu , et aga põhimõtteliselt mehed näitavad , kuidas seda rada mängima peab . Flatilt otse tunnelisse . ja niisugune kerge lõpu fade ja korvini ta jõuab . muidugi saab ka kuskilt sealt , kus Ivar proovib sealt puude vahelt . läbi tal läks , aga tsipa lahja ketas oli , jäi sinna paremale üle minema , et hea , et üldse sinnagi jõudis , aga nagu näha , mees putib vana korvi koha peal . jah , täpselt nii ongi , et . nii , Keiro peaks meil Pirkot puttima . aga mööda . Indrek . kas nüüd ? ei . seda praegu ei saanud , korvi süüks seda ei saanud väga seda kutsuda , et siin see tõesti oli natuke liiga ääres , et seal õhkõrn võimalus on , et see viimane kett sinna sisse imeb sinna korvi , aga see on väga harv juhus . ka weak side'ist korvid väga ei püüa . aga noh , Ralfil ei ole mingi probleem , 8. Pirko järjest ja sammub kindla sammuga sinna võidu poole , et nüüd on see vahe juba 6-viskeline ja 4 rada ainult mängida , et Ralfil tundub küll see suht vormistamise küsimus , aga on ennegi imesi juhtunud . aga tundub , et
täna seda imet ei juhtu kellegi teise poolt, et see Ralfi kätte saab. Ralf on täiesti pargitud ka 15. rajal. 15 on jah meil originaal nii-öelda kurna layouti rada. Et siin midagi muudetud ei ole, et see on maid alati nagu selles suhtes, et mingid erilis muutused siin ei tehtud. Siin OB-sid midagi ei ole. Et lihtsalt ta on küll üles mäkke, et see 75 meetrit pigem on, ma ütleks, et ta on pigem. Et kuna sa pead üles mäge viskama, siis sul on vaja nii-öelda pikemat viset. Ja... No see tõus on selline minimaalne, et no, jah, see ütleme 80 meetrist viset, et tege see tõus nagu nii suur ei ole, aga jah, võibolla päris oi, kui lähedal see siit pildist tundus, aga paraku sisse ta ei läinud. Nii, Taavi on küll nüüd selle pikaputi käima saanud, et see on kolmas üll ringist väljas putt, ütleks. Nii, Indrek. Kas nüüd? Ei. Kaamera närv. Ma ei oska midagi muud öelda. Mees esimesel ringil esines väga tublisti. Praegu üldse ei saa kohe jooksma seda mängu, et... Nii, Ralfilt 9. Pirko järjest. Mul läheb juba lugemine see asja, aga vist oli 9. nüüd, kui ma ei eksi. Kiro tõstab parri. Ja Indrek ka parri. Nii, kurna 16. Ka, ei midagi uut, kurna vana ja sirge koridor, oi, kui lähedal. No, Ralf on ikka kaasi täiesti põhja lükkand, et siin... Sõiduves. Jah, et kui see skip nüüd väga pikk seal ei olnud, et siis ta on ikka väga lähedal seal. Ühes on 94 meetrit, sirge koridor. OB-si mandosi siin midagi ei ole. Looduslik OB, kus see Ivar seal seikleb. Siin vist võrreldes varasemaga on natukene seda... Jah, seda võsa, ütleme. Siin see raja haldur, ütleme niimoodi, need suuri puid... Nigu mingi järgmine suurem tuule iil on, siis jälle paar puud siin kukub, et ega see kurna park juba aina õredamaks kogu aeg ja see kurna haldaja ka siin või raja haldaja võtab ka siis seda võsa siin ikka kogu aeg järjest rohkem maha, et see varsti see park on siin täiesti lagendiku peal tundub. Aga loodame, et asi päris nii hulluks ei lähe. Nii, Indrekult vahepeal ka vähe kaugem putti proov. Ivar on ka siin poosid sisse võtnud ja tundub, et pari, mis ta seal teha sai, oligi see meetri peale visata ja oma kolm ära võtta edasi minna. Kerud ka sõike. Ralf sai ikka skipi. Ja üritus. No, ei tulnud seda kümnendat. Oi. See nüüd oli küll natuke pahandus, et 5-6 pealt sõike kerge putti eksimus. Aga noh, juhtub ka parimatel. Rahno tahtsa sellest rääkida. Lasta jääda. Väga tuttav tunne. Ma ei hakka sulle siin praegu. Et halge alla paneme, ütleme nii. Ei ole vaja, see leeg põleb juba liiga eredalt. Ralfil on küll ikkagi tubli ring, et kaks minna. Mehel on hetkel 14 alla, et... Hot round on tulemas. Kurna 17. rada, see on ka originaal layoutis. 72 meetrit, kui näeme, korv on pandud sinna... Päris kõrgele. Päris kõrgele, jah. Et ütleme, et kui sa liiga lähedale isegi sinna satud, ütleme, et otse pukki nii-öelda, siis on päris huvitav ja kohati ka ebameeldiv seda putte sinna teha. Et olen... Sinuga koos oligi, kui paaris käsime ja tegin turboputti ja... Turboputti ja putt keres püsti ja lendas läbi sealt midagi kahtlaselt. Et jah, et üldul see on ka selline koht, et kurna on pigem selline tuuline koht, et kurnat ümbritsevad ainult tühjad põllud, et ongi selline põldude vahel selline väike metsapark. Et see on ka, kui sa viskadki sinna vastu posti, et nagu ja siis paha tihti on seal tuul. Et nagu selle tuulega sinna otse põhimõtteliselt üles ei visata, on ikka pigem keeruline, see tuul lihtsalt lükkab selle kette ära sealt. Taavi ka teeb nüüd seda, mida õnneks ta rollis. Siin ongi pigem on parem olla selline 2-3 meetri peal. Oi, see oli küll lähedal. Ja üritus.
No nii. Direkt saab proovida. No, siin ongi kaugemalt üritusega on see, et kuna su korv on nii kõrgel ja kui sa ei taba, siis... Ja kui su instrumentil pihta ei viske, siis ta lendab teisele poole jälle üli kaugel. Et ütleme, et olen näinud, kus siin inimesed käivad ühele poole ja teisele poole. Et siit annab võtta, ütleme nii. Loodame, et siin nii ei lähe, noh. See oli ka nüüd puterdas seal ala raua peal. Nii, Ralf. Oi. Seda küll ei oodanud praegu. Seda küll ei oodanud, aga siin võiski olla see tuule viga, et see tuul üldjuhul, kui ta vastu puhub ja sa viskate nii kui nii nokk üleval sinna, nii-öelda ülarau alla tahate sinna visata. See tuul tõstabki ta seal paraku ära. Ralf, ära ole pahane. Kõik on hästi. See on üks rada minna. Mehed siin arutavadki, kuidas lähedalt ta nüüd sisse tõsta. Nüüd ei näegi siin, mis see Indrek seal otsustas. Mis tegi täitsa tava putte ja ainukese Pirko võits kivar lõpuks ära. Nii, Kurna viimane. 18. rada. Ivar siis mängib seda nii-öelda kõige tavalisema taguri haiseri nii-öelda liini, mis siis mängib praktiliselt terve aeg üle OB. Aga õnneks seal OB-s ei ole siuksed väga ohtlike asju, mis ta nii-öelda võiks maha võtta. Ralf läheb nüüd seda nii-öelda, mina võtaks kõige raskemat liini, paljud mängivad veel seda. Ise nagu mängib pigem keskelt. Taavi juba sihib ka sinna, et noh, seal nagu kõige rohkem ruumi, et sealt nagu on hea minna. On, aga selle tagantki Aiser puhul on tihti peal need samad puud, mis seal on, et ütleme, et tuled sisse, siis kipuvad ette jääma. Ja need kolm puukest on seal täpselt niimoodi, et nad võtavad selle, nad on täpselt selle õige feidi koha peal. No vaata oligi, keir oleks seal puude tagant või puude vahelt ei saanudki siit täpselt aru, kus ta sealt läks. Nii. Indrek läks ka nii-öelda keskelt seda raskemat liini, minu arust. Taavilt lõpetuseks ei tulnud ühte ilusat 15 meetri putti. Keeru ka siin 10 pealt väljas natuke. Indrek. Oh! Ja lõpetuseks, kas oligi Pirko putnud? Jah, oli jah. Ja Ralf. Ralf võtab ka. Tubli 15 alla nüüd, kui ma ei eksi, et... Ralf lõpuks edestas seal teist kohta. Ikka päris jõudsalt Ivaril ka lõpuks. Kui ma nüüd ei eksi, see oligi sellel... Ivaril oli selle puti ära pani kindlustus sellega endale kindla teise koha. Ja kolmas koht läks seal ümber mängimisele. Ja Klemet ja Asko vahel. Ja nemad mängisid siis nii-öelda ka viimast rada ja just vaatasime, et kuidas asi seal kulmineerub. Nii, siin on siis eliidi lõptulemus. Jah, Ralf lõpuks edestaski viie viskelis eduga ja Klemet ja Asko vaheline seis lõppes nii nagu seal meetriks siis nii-öelda näha on, et Klemet ümber mängimisega võitis. Klemet jäigi siis kolmandaks. Ralf siis võitjana läks koju uue korviga. Teine koht sai seal kõrvaklapid. Jaa, Sony kõrvaklapid. Ja kolmas koht sai siis Rademari poolt natuke kinkekaarte. Järgmine etapp toimub meil juba Viimsis. Kahe nädala pärast ja peale seda on viimane etapp on meil Liipatalus, kus me siis loosime kõigi vahel, kes vähemalt kõik kolm etappi kaasa mängisid, loosime välja elektrituhkeratta ja iga klassi üldvõitjad saavad ka sportandi poolt premeeritud kinkekaartidega. Margiti channelile ärge unustage panna like, subscribe, ma ei tea, mis kõik asju veel saab panna talle. Näeme rajal, mis seal ikka, tšau!